Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Meghalaya Finance Minister James Sangma aro Nagaland State laga National People's Party khan executive meeting loishe 4th September Saturday din Hotel Saramati Dimapur te. Meeting te tai khan state affairs aro party organization laga khota kurishe. Meeting piche te Sangma aro NPP leaders khan pra media khan logote press conference loishe. Etu te state te jai thakia issues, opposition less government aro Naga political issue khan kurishe. Media khan ke address kuria homoi Sangma pra kurishe, sorkar to opposition nathakia to bishi harmful ase, kile koile constructive criticism para hi democracy ke bhal bonai kurishe. NPP to Nagaland state te muri thakia political situation ke reform kuri dibole ase koi kena janai dishe. Etu meeting te Dr. Andrew Ahoto Sema, President, Nagaland NPP, Lima Naksang Longkumer, GS Organization, Tohovi Achumi, GS, IPR and Media aro alak khan para attend kurishe. Confederation of Chang Students Union pra Tuensang laga Superintendent of Police ke 24 hours laga bitor te hatai dibole mangi ase. Tai pra tai laga jawan ekjun ke mari dia allegations thakia nimite. Etu koi thakia jawan pra September 2nd, 4 PM nishina te SP Amit Nigam laga khuri lobole karne Ngongchung busti te jaishe kuishe department laga gari chulai kena. Etu jawan laga hisab te gari tu bishi purana thakishe aro bishi borta saman khan bukhile brake laga diktar ulai jai. Tai etu khan loi kena SP laga ghor te unloading kuria homoi gari tu mechanical failure hua pra jai kena bathroom laga wall lagai dia kuishe. SP laga maiki pra bia kuri dia laga photo WhatsApp pra tai laga husband ke pataishe. Etu piche te SP ghor juli wapas ahi kena jawan ke slap mari kena giraishe kuishe. Aro tai laga pet te bi lat maria kuishe. SP pra jawan ke tai laga tribe bi hudia koi ase. CCSU laga president Pongsu pra kuishe etu inhuman act ase aro SP pra bi eku verification nakuri kena enika maribole nalage. SP pra etu jawan mudu khai kena nisha lagi thakishe na medical problems kunuba thakishe, etu bi janibole koshish kura nai kuishe. Students Union pra Director General of Police Nagaland ke joldi SP ke 24 ghanta laga bitor te transfer kuri dibi kuishe aro manu khan kunuba DC complex te ekta silent procession loi kena ultimatum dishe. Itya tai khan clock tower te thaki ase, sorkar laga jawab rukhi kena. CCSU president para aro kuishe August 27 te 7th ENSF General Conference thakia homoi te bi SP pra security personnel lagya khan dia nai. Aro police personnel khan ke wapas loi jaishe. Victim laga wife pra kuishe etu hadsa piche te tai laga husband tu gola bikai aro saas lobole dukh pai thaki ase aro doctor pra check up kuria laga prescription sheet te likhi kena ase, kan te awaz nahunia tu bhal hua nai koile ENT specialist thakia higher center ke jabole lagibo. Students Union khan pra statement dia te SP Tuensang laga khota bi janibole Hornbill TV pra tai ke khota kuishe. SP pra phone te khota koa homoi kuishe, etu incident tu official matter ase, senior officer aru subordinate majo te. Tai claim kurishe jawan tu mudu khai kena nisha te thakishe aru tai laga galti tu mani loishe. Aru jawan opor eku physical punishment bi dia nai kuishe. CCSU pra etu laga mamla te politicize kuri ase koi kena allege kurishe aru tai kuishe enika kuribo nalage. Nagaland Police aru Peren District Administration laga ekta joint verification team pra Friday te Lamhai Namti bosti te activities khan hoi thakia report hua khan sabole ekta on spot verification jaishe. Team pra koishe tai khan etu jhamela thakia jaga te eku hoshiar hobole activities thakia pa nai aru bosti manu khan tai khan laga nijor ghor osor te sapha kuria aru ghor khan renovate kuri thakia hi pa koishe. Team kuntu IGP Range, Lima Sanap Jamir IPS aru ADC Jalukie pra lead kuri kena DIG IR South, SP Peren, CO 9th NAP IR, BN SDPO Peren aru EAC Ngangwalwa bi thakishe. Tai khan bosti te thakia security forces khan logote khota koi kena briefing bi kurishe. Team pra bosti manu khan ke bi log pai kena tai khan status quo maintain kuri kena area te shanti thakibole nimite eku developmental activities khan nakuribi koishe. Team pra aru Khihoi UR platoon post ke bi visit kurishe aru osor te thakia areas khan te situation saishe. IGP Range pra IRB company trade tate post kuri kena thakia khan ke district administration laga approval naloi kena eku notun developmental kam uthabole nadia bi koishe. Aru sorkar laga directives violate nakuri kena status quo maintain kuribi koi kena instruct kuri dia koishe. DC Dimapur pra itya lockdown measures thakia khan ke chulai kena August 19 tak jabole janai dishe aru itu khan logote September 3 pra shuru kuri kena 16 September tak kunuba relaxation aru bi milai dishe Dimapur district nimite. sobji, mas aro mongso bika thakia dukan khan, milk booths, bakeries, local grocery dukan, LPG service aro e-commerce service dia nishina khan din sob te phojor 6 baji pra sham 6 baji tak khola bole paribo etia toh. Etu logote New Market, Hong Kong Market aro Hazi Park khan te thakia dukan sob phojor 6 baji pra sham 6 baji tak Wednesday aro Sunday chari kena alag din sob te khuli bole paribo. Night curfew laga time toh rati 8 baji pra phojor 4 baji tak hobo koi kena janai dishe. Kohima te bi 16 September tak etia ki cholai kena jai ase, eneka jabole janaishe Kohima DC pra. The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Aji Central Sorkar pra ekta tripartite Karbi Peace Accord sign kurishe. Union Home Minister Amit Shah, Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma aro Karbi outfit laga representatives khan logote sign kuria pichete Amit Shah pra koishe, Modi sorkar toh etu decades old crisis ke resolve kuribole nimite committed ase aro Assam laga territorial integrity ke rakhibo koishe. Tai aro janaishe, 1000 cadres nishina pasta laga upor organization pra mainstream te ahi jaishe. Hatiyar chari kena aro central aro Assam sorkar pra tai khan ke rehabilitate kuribole karne pura commitment dia koishe. Home Minister pra aro janaishe, Assam sorkar pra 5 saal nimite Karbi region te develop kuribole karne rupees 1000 crore chulabo koishe. Assam laga Chief Minister Sarma pra koishe, Karbi Anglong Agreement itu Assam nimite ekta itihasik din ase aro itu notun pact laga hisab te Hill Tribe laga manu khan ke Indian Constitution pra Schedule 6 te reservation rakhi ase. Union Minister Assam laga former Chief Minister Sarbananda Sonowal pra itu accord sign kuria te khushi janaishe aro itu nimite PM Modi ke thanks di kena koishe ki center te thakia sorkar toh itu purana time pra jai thakia crisis ke solve kuribole committed ase koishe. Power Department Advisor H Tovihoto Ayemi pra aji Saturday din Golaghat rasta Hotel Senti opposite Dimapur te notun bona parkway inaugurate kurishe. Etu parkway tu Dimapur Municipal Council pra bona laga ase, A Better Dimapur laga initiative ase. Program te Ayemi pra koishe, etu parkway project tu simple aro chotu hobo pare, hoile bi bishi significant ase, kintu etu parkway nobona age te etu jaga tu mini dumping site nishina thakishe koishe. Ayemi pra sob public ke nijor laga parkway nishina bhabi kena maintain kuribole koishe aro DMC logote cooperation di kena city sapha sundur rakhibole encourage kurishe. Etu program te cleanliness awareness laga kotha spread kuribole bike rally bi thakishe aro yate bi special guest H Tovihoto Ayemi pra flag off kuri dishe. Aji Saturday din Junior Chamber International, JCI Dimapur Creators pra ek din free medical health checkup camp Durga Mandir Hall, Old Daily Market, Dimapur te organize kuri kena public khan ke modot dishe, phojor 10 baji pra sham 3 baji tak. JCI Dimapur Creator members pra koishe, etu medical free checkup ekla nohoi kena ahibole din te community service aro projects khan kuribo koishe. Aji free checkup camp te medical checkup, dental checkup, eye checkup aro radiology service dishe senior specialist aro doctors khan pra. First of all, I would like to say something about this wing, JCI Dimapur Creators. Actually, it is a new wing, na, formed only 2 months back. Utu tu only 2 mahina age te form hua. Aji laga ki purpose ase? Bishi manu enika ase na, takhan to iman napara hui jai na, check up kura to, well, mane economically they could not afford na, takhan to afford kuribo napara hui jai. Utu nimite ami ki bhabna kurise, aru enika pandemic situation ase, COVID laga, utute takhan hospital te bi jabole bhoi na, utu nimite ami ekta dangor hall loi kina enika dental health checkup kurise. Aru dental laga checkup ase, health checkup ase, eyes checkup ase, and radiology laga. Yeah, we have got enough response today. Even it's like we are getting on-spot registrations also. We have identified some problems in our community, like lack of lights at night, which creates little problem for ladies to walk around. And slowly, slowly, we are trying to solve problems. And in place of solving the problems, along with that, creating employment opportunity also. Like, for example, if there is a problem, we will contact some people who are in need of employment also and connecting those unemployment problem with the problem which is existing. We have also identified cleanliness drive that is very much required in our firm, in our locality. So these are the few things we are trying to do it in least costly way, like the budget should be least but the impact should be more. Sob dunia te COVID-19 pandemic thaki kena sob manu digdar pai na thakia homoi aji JCI Dimapur Creators khan pra one day health camp checkup etu camp organize kuri kena public aro dukhiya manu khan ke support kuri kena free checkup dia moikhan dikhi pai ase. Takhan koi ase ki etu medical checkup ekla nohobo aro ahibole din te bi etu takhan laga icha tu etu MP roads te bi etu street light dali dibole takhan la icha ase aro etu ekla nohoi na financial training maiki khan ke bi dibole aro cleanliness drive eneka community service dibole takhan etu icha ase koi ase. To aji doctors alag alag specialist khan ahi kena eye checkup, medical checkup, radiologist aro alag alag service di kena takhan chulai ase aro public khan ahi kena etu service tu bhal pra chulai kena benefits pai ase. Moi Adonai Hari with camera person Aaron Latha for Hornbill TV, Dimapur. Welcome back, aro age news puribo. Teachers Day tu hudai sal 5th September te manai aro etu tu teachers khan laga hard work aro dedication ke observe kuri kena manai. Etu dangor din te teachers khan laga efforts acknowledge kuri kena tai khan ke honor kure. India te September 5 din te Mani Kundu, renowned scholar, Bharat Ratna laga recipient, first Vice President aro second President of Independence India, Doctor Sarvepalli Radhakrishnan laga birth anniversary ke commemorate kuri kena manai. Aibi etu special din te students khan pra teachers khan ke ki message dibo mon jai moi khan sabo. Etu pandemic homoi te schools khan sob bon thakile bi teachers khan tahan effortlessly tahan kam kurina ahi ase, bacha khan ke hikabo nimite aro tahan ke bhal rasta dikhabo nimite. To etu nishina aji tahan la ekta dangor din te bacha khan lo diba, students khan lo diba, tahan la teachers khan ke ki message dibo mon jai ase, ahibi ami khan tahan lo diba sabo. First of all, I would like to wish all the teachers that a very happy Teachers' Day. And there's nothing much to say because we all know that how good our teachers are. But yeah, there's one thing I would like to say is that thank you very much, teachers, for your, you know, like, helping us through whatever means you could, especially during our online classes. You have tried your best to teach us, even though sometimes, yeah, we lazed around during our online classes, but you're always there to help us. May God bless you, and once again, a very happy Teachers' Day. And first of all, I want to wish all my teachers a very happy Teachers' Day. We thank you for your hard work to shape our life and work tirelessly to make us a good person. And lastly, we wish you best in your life and may God bless you abundantly with good health. Once again, happy Teachers' Day. First of all, we would like to wish all the teachers a very happy Teachers' Day. May our good Lord continue to bless you all. Thank you so much for all your hard work. May God bless you all and continue to live long life. Teachers on their part, they did the best they can do. Special thanks would be for my primary teachers and my high school teachers. So yeah, that's all. That would be my message. And once again, a very happy Teachers' Day to all the teachers. Wish you good luck and wish you good health, and may you continue to teach us in this way. Thank you so much for your hard work, and because of you all, today we are here. So just God bless you all. Happy Teachers' Day. Prime Minister Narendra Modi September last phale United States visit kuribole expect kuri ase. ANI pra janai paise, etu visit karne tayari kuri ase, kintu itya bi eku official confirmation ahia nai. Sources laga hisab te itya tu premature stage te ase. Etu nimite schedule tu itya bi finalize kuri nai. PM Modi laga last visit USA 2019 te thakishe, aro tai etu time te President Donald Trump logote Houston te ekta dangor diaspora event loise. Report laga hisab te Washington laga piche te tai New York jai kena 27 saal lua high level United Nations General Assembly session attend kuribo. Plan laga hisab pra jaile etu PM Modi laga first official visit hobo. Biden logote tai president hua piche te tai jun age te virtually kotha koise Quad aro G7 meeting pra. West Bengal laga Bhabanipur Assembly seat nimite by-poll kute Chief Minister Mamata Banerjee bi khilibole thaki ase. Etu tu September 30 te thakibole Election Commission pra janai dishe. Vote to October 3 te count kuribole ase. Etu by-poll te Mamata Banerjee jitibole lagibo tai laga seat rakhibole nimite. Etu constituency logote alag duita Samserganj aro Jangipur te thakibole ase. Etu homoi Odisha laga Pipli te bi by-poll thakibo. Kintu alag 31 constituencies alag alag states khan te thakibole lagia khan rukhai dishe pandemic nimite. Jani paishe ki Bengal laga sorkar pa by-polls thakibole mangi ase, state te pandemic laga situation to control te aishe koi kena. June te Banerjee pra PM Modi ke by-polls laga opor koi kena PM pra instruction dia aro EC pra act kuria koishe. CM Banerjee laga Trinamool Congress April aro May laga election te bishi bhal pra state te jitishe, assembly te 294 seats thakia laga bitor te 213 jiti kena. Hoilebi tai nijor laga seat Nandigram te BJP laga Suvendu Adhikari kun poila tai logote kam kuri thakishe, etu logote harishe. Bharatiya Janata Party MLA Soumen Roy pra Trinamool Congress join kurishe aji Saturday din te. West Bengal Assembly polls nohoa age te Roy to TMC logote associate hoi kena thakishe. Etu piche te tai pra BJP join kurishe aro Kalinganj Assembly Constituency laga MLA hoishe. Kolkata laga Trinamool Bhavan te State Minister aro party leader Partha Chatterjee laga presence te Roy pra TMC wapas join kurishe. Kunuba circumstances thakia pra tai Kalinganj pra BJP ticket te contest kurishe, hoilebi tai laga mon to hotai TMC logote ase. Tai pra Chief Minister Mamata Banerjee laga effort te support kuribole karne tai party wapas join kurishe. Aro party ke maaf mangishe tai lagia homoi te nathakia karne koi kena Roy pra TMC join kuria piche te koishe. Ja kali rati Kabul te gunfire hua te 17 manu nishina ke morai dishe aro 41 manu jokhom hoishe koi kena report pra janai dishe. Kabul laga emergency hospital te 17 bodies aro 41 jokhom hua manu khan ke transfer kurishe koi kena hospital laga official pra koishe. Afghanistan laga final holdout province kute Taliban ke rule kuribole resist kuri thakia jaga Panjshir Valley te Taliban fighter khan logote dangor larai kuria news report paishe. Report hisab te olop din age pra larai jai thake te duita side pra bi 300 fighters khan nishina morishe. Ja kali Taliban pra province kabza kuri kena luishe koi kena claim kurishe, hoilebi etu laga claim te Northern Resistance Front pra refuted kurishe. Aji laga news roundup karne imane hobo, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.